foc du cel. La llibertat és una cantata a la llibertat. Si es creu o mana creure que és més que un cant, és perquè tan sols no és un càntic. La llibertat també ha de ser una cançó de poble. La llibertat no és just dura el temps en una rosella dels segadors. Qui cada foc del cel del dèsic és el misteri. El misteri de l'amor és el temps. Com el misteri de la llibertat és el temps que dura el seu cant, perquè l'amor fet i la llibertat són el mateix càntic. El plaer de l'amor fet és una cantata a l'amor, no és l'amor. La llibertat és just un himne a la llibertat, no és la llibertat. Veig que no ho creus. Saps per què? Tu voldries ser lliure, però que no et passés res. I res és massa poc. Talment com tot són massa coses. Taalu picc jàmm muy wuy jàmm bu ñu gëm wala ñu gëm ne mooy lu weesu waay ndax du sax waay jàmm war naa mel ne wuyu askan. Jàmm du jàmbu yàggul ne ab xob sanga doo rees. ku taal tàkk si picc li bëgg-bëgg mooy kumpa li yéem si mbëggeel mooy jamono ne mbootam. Sañ-sañ bi mooy diirub waayam ndaxte ku fal ak sañ-sañ benn waay la. Bànneexu mbëggeel bi ñu defar kantaate la ngir mbëggeel. lu doon mbëggeel jàmb rek wuy jàmb li mooy liberté. Gis naa ni gëmoo leen xam-xam nga lu tax danga bëgg am sañ-sañ waaye bañ a dara la te dara du yomb ni lépp lu bare. نعتبر الحرية ترنيم غنائية للحرية. إن أعتقد أو دفع للظن بأنها أكثر من مجرد أغنية فهذا لأنها ليست أنشودة فحسب. الحرية ينبغي أن تكون أيضا أغنية شعب، ليست حرية بحد ذاتها تدوم فقط زمنا ظاهرا شقائق نعمان بيد حصادين في النشيد الوطني. من يضم النار بالطائر رغبته هو غموض الحب هو الزمن مثل غموض الحرية، هو الزمن الذي ينقض فيه نشيدها لأن الحب هو الذي وقع حريته وما أنشودة ذاتها. لذة الحب الذي وقعت هي ترنيمة للحب ليست الحب بذاته. الحرية هي فحسب نشيد لأجل الحرية، ليست الحرية بحد ذاتها. أرى أنك لا تصدق، أتعلم لما؟ لأنك تتمنى لو تصبح حرا لكن دون أن يمسك شيئا بك أو شيء أبدا. هو قليل للغاية مثلما كل شيء هو كثير للغاية. A liberdade é um canto à liberdade. Se crer ou fizer crer que é mais que isso, é porque simplesmente não é. A liberdade também é de ser cântica. A liberdade não é dura, uma flor antes da ceifa. É um mistério quem com o desejo a ave ateia. O mistério do amor é o tempo e o da liberdade é saber quanto lhe dura o canto. Porque ela é o amor, depois de feito só o mesmo canto. O prazer do amor depois de feito é um canto amor, não é o próprio amor. A liberdade é só um hino à liberdade, não é a própria liberdade. Não acredites no que eu canto, bem vejo. Sabes por quê? Gostava de ser livre sem que nada te aconteça. E nada é muito pouco, embora tudo seja demais. Fuego de pájaro. La libertad es una cantata a la libertad. Si se cree o se hace creer que es más que un canto, es porque ni siquiera es un cántico. La libertad también tiene que ser una canción de pueblo. La libertad no es, apenas dura el tiempo en una amapola. El can dels segadors. Quien prende el fuego al pájaro del deseo es el misterio. El misterio del amor es el tiempo. Como el misterio de la libertad es el tiempo que dura su canto. Porque el amor hecho y la libertad son el mismo cántico. El placer del amor hecho es una cantata al amor. No es el amor. La libertad es apenas un himno a la libertad. No es la libertad. Veo que no te lo crees. ¿Sabes por qué? Tú querrías ser libre, pero no te pasará nada. Y nada es demasiado poco, igual que todo es demasiado. परिंदों की आग आज़ादी का नगमा आज़ादी का एक खूबसूरत एहसास है। अगर ये माना जाए या मानने की कोशिश की जाए कि ये महसूस एक गीत से बढ़कर है, ये इसलिए है कि ये महसूस एक गीत नहीं है। आज़ादी को अवाम का नगमा भी होना चाहिए। आज़ादी के तो हशहाश के फूलों में मौजूदगी नहीं, ख्वाहिश के परिंदों को आग लगाने वाला राज है। मोहब्बत का राज वक्त है, आज़ादी का राज इस वक्त तक है जब तक इसका गीत रहता है, क्योंकि हासिल शुदा मोहब्बत और आज़ादी एक ही गीत है। प्यार की कोशिश मोहब्बत के लिए एक गीत है।
ये मोहब्बत नहीं है। आज़ादी आज़ादी का एक तराना है, ये आज़ादी नहीं है। मेरा ख्याल है कि इस पर यकीन नहीं रखते। क्या आप जानते हैं क्यों आप आज़ादी चाहते हैं, लेकिन ये भी चाहते हैं कि आपके साथ कुछ ना हो, और कुछ ना होने बहुत थोड़ा है, बिल्कुल वैसे ही जैसे सब कुछ ज़्यादा होता है। Fire of Beer. Freedom is a cantata to freedom. It believes, or it's made you believe, it is more than a sun. It is because it's not only I am. Freedom must be sung by the people as well. Freedom there is not, for its last, just the time in a repeated poppy. What sets aflame the bud of desire is mystery. The mystery of love is time. Like the mystery of freedom is the time spent on its song. Because love, made, and freedom are the same I am. The joy of love made is a cantata to love. It is not love. Freedom is just a praise song to freedom. It is not freedom. I see you don't believe it. Do you know why? You want to be free, but wish nothing to befall you. And nothing is not enough. Use all is too many things. Свободний птах. Свобода – це кантата про свободу, як є свобода віра і думка, що це більш ніж пісня. Причина тут одна – свобода все ж не пісенька. Хоч піснею народної свободи має бути, свобода не лише час, як квітне мак жінців, лунає їм. Хто дасть вогонь бажання птаху, таємниця, любові таємниця час, свободи таємниця час, як спів її лунає, бо і свобода, і любов жива, одна тут пісня. Любові радощі живою, про любов кантата. Це не любов, свобода одалиш свободі. Це не свобода. Бачу, вірити не ймеш. Чому? Ти хотів би бути вільним, та змін нема. Нічого мало вкрай, як от усе вже без мір. Enflammer l'oiseau. La liberté est une cantate à la liberté. Si l'on croit, on l'en fait croire qu'elle est plus qu'un chant. C'est parce qu'elle va au-delà du cantique. La liberté doit aussi être la chanson d'un peuple. La liberté n'est pas, elle ne vit que le temps du coquelicot des noisettes. C'est le mystère qui enflamme l'oiseau du désir. Le mystère de l'amour et le temps, tout comme le mystère de la liberté et la durée de son chant. Car la liberté et l'amour fait accompli sont les mêmes cantiques. Le plaisir de l'amour accompli est une cantate à l'amour. Ce n'est pas l'amour. La liberté n'est qu'un hymne à la liberté. Ce n'est pas la liberté. On dirait que tu n'y crois pas. Tu sais pourquoi tu viendrais libre, mais qu'il ne t'arrive rien. Et rien n'est pas assez. De même que tout, c'est beaucoup trop.